Tuni nikho hin Mister Paominlen, Lhouvum, Lhouthang, IT Road, hiche lai center muna ana umin, ama jong hitobanga chu ahung khamtheina bol jeh in psychiatric alhoh lang jong ana boi ahitah jeh chun ana kijen in, tuni nikho hin ama a kona hi short interview chomcha uncle toh kihoukhom ding ahi lhon toh lhon in amani phat ga pe uvin ahi. Gollhang Paominlen, hilai a nahung lut masanga hi ipi ipi kham nathei hi nana bol ham? Kei min chu hile Paominlen ahin, Lhouthang ho kahin, khamthei kana bol ho chu hile lou toh, kanja toh, lou chang arja lam kiti ho kana komin, cha kona chun lhoh lang hi themkhat na boi in, cha chulai kanglutna kona hin psychiatric doctor nu komin, Doctor Gracie komin eipui uvin, cha kona chun lou eineh sah uvin, cha kona chu kei jong tua hi kalhoh hi them masa chu ana boi tan, tua hi normal a um kit tai, tua hung pha kit tai. Ahile, hilai NRC in um sunga hi ipi ipi tahsa lam hen lang, lhagao lam hijongle phatchompina nanei am? Chule midang koma ipi advice nanei nom um am? Phatchompi chu tile, phatchompi chu tamin, neopen a gasei dinga chu mi lah a dindoh ji, mi lah a thusei ji jong kibol lou ahin. Laiya kona kong le mi lah a thusei ji tahen lang Pathen thu jong het jong kahet lou ahin. Matthew, Mark, Luke, John kiti ho jong het jong kahet lou ahin. Chulai kahung a koni hiche New Testament, hiche Old Testament ti ho jong kahet in. Jingkah nilhah a Pathen thu a jong kimang chen, sun jong le Bible kisim in, cha kona chun hinkho khelna kanei in, kalung jong asumong lheh jengin, cha kona chu phatchomna tampi kanei in. Chep le mum ho jong hin, chep le mum ho jong hi kana dalhah jou lou hin, ahivangin chulai a jingkah nilhah a Pathen thu a kihing kimanchah le chu hoa kona chu, Pathen thu a kona chu chep le mum ho jong kan dalhah thei ahi. Mipite ho ga advice nom chu hile, chulai center a hi, iti sei da, sei jeng kei hin, aphat in, chulai center hi apha e, hoi jong ahoi in, chulai a hi, sei dam, ichate, mipite ho ga ti nung chu ichate ho lou nei a kisem phat ding dia le chulai a hi ga koi leu hen jingkah nilhah a Pathen thu a kimangcha, sun jong le Bible kisim hin atamjo a Pathen thu a kimangcha hin, icha kona hi themkhat lung kikhelna ahung um e ti chu ga seidoh nom ahi. Hichan geiya lunggel ngaito, kigel lhahna nei le kipapi um lheh in tun psychiatric a kona jong damna nahin nei tan, tua hi Doctor Gracie chungle NRC staff ho chunga hi ipi kipa thu nasei nom am? Doctor Gracie le NRC lamkai ho chungin kipah mama jengin na. Rehab dang ham khat in kiche le, Doctor Gracie kom ho ang kiche lou maithei tia chu, lou boi le boi ti dungjuiya chu eikoi jeng maithei uvin ahinla, amahon Doctor Gracie kom in eipui uvin, lou eipeh in, Doctor Gracie chun cha kona chu kei jong damna kanei ahin, chulai a staff ho chunga kipah mong mong e, nangho jal a chan hi kan phah thei ahi ti chu ga sei nom e. Paominlen Lhouthang, ama hi khamna thei bol, Chule khamna thei bolna chungchona jong lhoh lang hi ichan gei ham khat na ana chavai ahin, aman jong hilai NRC ahin jot nia pat na hin, aneh adon hen lang ipi hijongle chu jong kigel lhahna ahin nei toh lhonin, Pathen lungset in ama natna psychiatric jong hi damna, damthengna ahin nei thei jeh in, ibonchauvin Pathen minin ken jong kipa thu kahin seiyin ahi.